que llama al combo, que pa' la disco es que vamos. Búscate un par de gatas que hasta que cierren yo no me voy. Así que llama al combo, que pa' la disco es que vamos. Búscate un par de gatas que hasta que cierren yo no me voy. Muchachos llegamos, pónganse las pilas, somos poderosos, no vamos a hacer fila. Cuiden la botella y entren pa'l VIP, que no me rebusquen ni me pidan el ID. No quiero una gata, chiquitina alguna, bajo pa' la pista, ya sale en la zona. Me pego en aguayo, los tragos se toma y salimos en la disco chillando la goma. Bajo el cambio, le boto el cloche, voy a hacer. Suena fondo, cuando respondo, pagarme quiere. A la mía voy, pa' la calle así que llama al combo, que pa' la disco es que vamos. Búscate un par de gatas que hasta que cierren yo no me voy. Así que llama al combo, que pa' la disco es que vamos. Búscate un par de gatas que hasta que cierren yo no me voy. Bienvenido al año 2013. Imperio nace. Farruko Edition. Musicólogo Menes. Benny. The real team money maker. Mucho dinero. Cash. Cuando respondo, pararme quiere. A la mía voy. Pa' la calle así que llama al combo, que pa' la disco es que vamos. Búscate un par de gatas que hasta que cierren yo no me voy. Así que llama al combo, que pa' la disco es que vamos. Búscate un par de gatas que hasta que cierren yo no me voy. Hoy le meto cabillo, salí del castillo, quemando la vela, dejando casquillo. Vestido en la corte, la prendí cerquillo. La noche es oscura, soy el más que brillo. Ando con cien locos, en el celuce, huyendo de camino sin parar en las luces. Se prenden los yombos, meterle segunda, botar la corta, los sacos de segunda. Estoy bien crecido, que nadie se ponga, que nadie se vaya. Por ahí está William. Que se sienta el aplauso para William. DJ, párame la música ahí. Le pedimos un favor a las personas, están cerrando, abran un poco, gracias. Terry, desde las... Oiga, es una CR 150, 250. Desde... Haciendo
que llama al combo, que para la disco es que vamos. Búscate un par de gatas que hasta que cierre yo no me voy. Así que llama al combo, que para la disco es que vamos. Búscate un par de gatas que hasta que cierre yo no me voy. Muchachos llegamos, pónganse la pila, somos poderosos, no vamos a hacer fila. Cuiden las botellas y entren para el VIP, que no me rebusquen ni me pidan el ID. Hoy quiero una gata chiquitina alguna, vamos para la pista, casarla en la zona. Yo pego en aguayo, los tragos se toma y salimos en la disco chillando la goma. Bajo el cambio, me botó el cloche, voy a hacer piso el fondo, hoy no respondo, pararme quiere a la mía ahora. Para la calle así que llama al combo, que para la disco es que vamos. Búscate un par de gatas que hasta que cierren yo no me voy. Así que llama al combo, que para la disco es que vamos. Búscate un par de gatas que hasta que cierren yo no me voy. Bienvenido al año 2013. Imperio nace. Farruko, DJ, musicólogo, Menes, Benny, The Real Team Money Maker, mucho dinero, cash. Que se sienta sacando la caja local. Los propios fierros. Por favor, si no tiene casco, no puede competir, por favor. Por favor, ponle orden. Le recomiendo al fondo, por favor. Abramos un poco al fondo para que no tengamos dificultad. Y entonces seguimos con la siguiente categoría. Bueno, en unos minutos viene Michael Stone. Presentación. Así es que preparen esos celulares, como dice Teo Calderón. Y el aplauso. Esta es una acrobacia que no se ve todos los días. Vamos a intentarlo de nuevo. Estamos calentando motores, les recomendamos que no cierren el...
fuimos al instante. Bueno, nos estamos organizando. Con la hembra, Algunos organismos de socorro que están por ahí para que todo nos salga a la perfección. Nos fuimos. ¡Qué rico! Esto está sabroso. Hoy aquello colegio, esto está sabroso. Un saludo a la salida especial a la gente de Cali. También el organizador, oiga, el organizador Ricardo también va. Daniel, esto es tuyo. Estamos por primera vez en la Ortigal por esta administración de nuestro radio Ortigal. Y aplauso para la gente, aplauso, hola. Ahí. Vamos. ¡Qué mayor! Bueno, nos fuimos. Dale el aplauso. Tremendo. Agradecemos a la Policía Nacional, al Ejército, Defensa Civil y Bomberos que se hacen presentes. Cualquiera no cumple 100, ¿no? Por allí una está diciendo que el billete de 100.000, te vi. Ajá. Bueno, aguanta ahí. Quedémonos donde estamos, en el mismo lugar. Tranquilo, tranquilo. Dale un aplauso, dale un aplauso. Organicémonos aquí, que están bomberos, para que le echen un poquito de agua. La importancia de tener... Seguimos, le pedimos el favor que al final alguien que tenga una voladora por ahí, una escoba, bien, para que barramos un poquitico alguno de los...